Ingdeng trok EPSLC Foundation di measurement Catalan ponje apan ki yutsi kaching waipon ar koi chek luni pai krek thamarni lakhain ko raini saropathar constituency ke palo japra langso jutang aklamolong non ke bangji ar koi chek luni pai ko rai siar ni EPSLC Ingdeng trok Foundation di measurement Catalan ponje apan kaching ki kachathan pon bangso mailom bokajan ele amai phusemson teron pen si mai chari pon lo mai phusemson teron pen kachari pon amailong alisar pomana peng pen tiri pi EPSLC amai phu jai kathar sarkiri rong par rajesh tiso Rajan Timung Saropathar Constituency Amai Pu Bapuram Terang Lapen Anparta Ongdung EPSLC Klemang Pubang Petum Chetong Dunsi Mailong RD Doja Pen Chingki Chethan Pon Bokajan Pen Lawrence Lekhe Luti Kimi News Karbiang Long La 6 Foundation Day mo inquiry si pen inquiry ke thom an nilitum dak japra langso si amei pedo populo la solam si pini chingwai tangte tangko anal mudak chetong yi sir nilitum pamata ke chuning e bang suri thom kep ke so se cho la si pining ta hello west karbiang long peng hello pe ko hapu peng ke wang kompo ong energy mene ba di mahasau pendak ong energy mene seta lapu na thu bang ke bok thuet lo pot pining da suri thom kep ke lapar ke kome kalidaji puse mathalo ni tu tangte sir non social media long si kacethang club bangso puthak PSLC a b team la bangso puthak nang hin ben karbeng long rat phan dak alam the than bon ikate sir ke APSLC pona a ta ve b ta ve ke APSLC pona la APSLC Central Committee tu kopi ma kapin chong kitik kopi aken kam ke se yorma la so angbong si la APHLC an ke se yor bom lu an par ke akapre ke tum ke claim la ke APHLC ni tum Central Committee tum chini don de pin beng ke claim po bang ke hala ke APHLC a committee pen le claim kali lo hala ke kalang desa la bang ente non la ang tong ki kathar sar tum la bangso la long walk justice pula so puthak pokan central committee pen ke toy kali pu wai pheta lang tum non an tami la bangso jai mek deng pon bom lang so puthak pilo sar pui nang ni tum ge pulo la ke APHLC kali den lo ke la ke ni tum me deng de det ke la son program ke ate ke deng ya kam ta ve det lo no mat ke ni tum case ta file to add lo case file eta bang council tu nge claim nangi order da dul high court pen ada claim clear da posi non ke claim nahi ke election hai nahi lana lo athema ni tum election hai hedet posi ni tum hala ni tum ning ilitum rat atum ning hanga teng pen ke claim long ledet lo ke di ke chairman than nahi than long ledet lo non anda than long ledet bom lo ke than long ji gali bang BJP tum ke ako ke chia tum phan hala NRC long amen ka ve tum phan da ke thap dun thu akamang si ke claim bang ke la pen karbia tum bang ya amen ko pa thap long le det ya phan si bang men ke thap porta December isi pen January ner cap an pichotan la abidong la son kali voter list lo amen ji thap dun long e kai da ji thap dun long nang ji seta bang inkir check lo ing long so tum phan amen pa thap dun long le det ya phan si claim lo la ke claim ji polote ini tum ason ka prega program leke enangi galilo hala amen ka pai thap dun ji phansi jasmen nil tum la sige claim lo la pen hala dak amen ji thap ake chok che pen amen ke ji thap dun do hala tum amen against abirudhe objection submit nangji po bang se akam lo la sini tum la sige claim la ke long walk pen leke unji galilo la bang ke tok pen sige ka submit nangi la bang ke la puyo la sini tum la sige claim asong na pre claim rong la te chok che det po ke claim nangi husi ko pisi claim nangi la so husi claim nangi la puyo hala west ana tu ni tu nge rally ta do to et lo ke la yo kam ke pu na tu ta arni si ta long nit ta rally do lo ke ni tum ako arni si ha Dengao den arong ta ako rally do to lo ke son si tu is ana tu ta do to bom po la bang ke pu par om look bom nangi po panchor na lo la bang ke rat atum make i det ji mene po pan bang lo la ke seta ke claim nang ya kam bang ke election hai na la bang lo kam e claim nahi ke tangte sir la tum non la claim jong jong lo ke ni tum hai court case hai det an da hai jong jong chi plang det lo ke non an ke election ni tum hai he det pon lo ke la sinon MP election ni tum hai na lang MLA election da ko do thule po hala ta hai tu na lang la pen MSC election ta
ดูทุเลปอละ general election บางเง2027สิดปอยงสิลาพรังยงสินี่ตุม re-election นะ case high dead lo te re-election da do to kok pola prang ta hala so itum che pe hai nai lai lo claim nai ke Zero perfect lah sir. Deng trok APSL siya mga kathen katalon jila bang sor ni ke nilitung dak japra lang so long rong aja klamong sin tu paman pon po labang so along nilitung ki ong dung dak su pothar pa na me muluk bang pinaan duji adu me pen nilitung dak bang su thong kep athak ke pachitong ipasi แต่นาลิตุมมาเห็นเป็นกูอันจิสิกปอนตั้งตัวละบางโซฟันเดชันได้อปอทักปอน jisi ken nilitung ke tang tang ateng lo ya tarik nang le pasi jong dingan chol ตั้งแต่ละเปียสตินเป็นเกี่ยวกับจีอาราตตุมพานาลิเห็นเป็นกูปิดแล้วก็ปัจจุบันกังตุงแก apias tin benta wangji non kachisik nilip benta me apias tin ben bang pharu sisi wangi pulo ada konta bang piasin ko ra trok duk te bang pharu ko ra trok lo li tung dak suru pothar benta kadu ga pen pias kreni do ponil tung bang ka pias tin ben nil tung tala son thaksi bang pharu isi ki kom nai pulo son tan tung tala son se along tin ben ka binglong adang thibila homosting ko ra trok na me la son se wangi po